Nenzi e canciato, chianci morti, triuli, maccatori an capo, tutte cose riscordate. Studato univro, ma i creaturi chianto ignuttene come allo passato. Crette le tarante le macare, pregate sottaterra lacciature, ma nivro romane lo pensare allo vacante canennuce ucrae. Nenzi e canciato qua e su questa terra, te sempre trapanata di tuluri, adunca l'ommo seguta senza ferra a sonni, che scorda sta vita amara. Sina, staci a zio passo sulla via, ma cinca stagliennanzi, scanchi faccia. Perciò romane arredo terra mia, ma non temmenni, per questo mi piace. E vai sull'agna con la capozzata, cui intra da con nanna mai studata. A livella del mare Ma non è venuta per la bile, raggiata sempizza su sulla seggia. Ma dove vinn a te terrazza vile, che cerchi la figlia mia terrazza reggia? Ci mombiscare l'orgio con lo grano? Figlia ma figlia, te famiglia buona, cresciuta in tra l'ambace e a mano mano. E tesi figlio ten ammatalona. Ma guarda i bitici prosopopea, tisse l'upurpo alla mamma seccia, Mentre se indessiate intra l'erba. Questa è la razza tua, questa è la mia. Ma a due te l'ampoggi sta superba, quando la vita passa e tutto spiccia. Ma è cosa che se sape, prima o poi, Lassamo sto mondo sconsolati e spritti, E intra una patella tutti toi, Siamo spicciare infarinati e fritti. Sordi minati di Rocco Catalvi La procisione passa, lenta e sona la banda tesquinsano, Una marcetta, se valli fuochi Ed ogni tanto trona in cielo forte qualche carcassetta. L'usanto tis un coddo li devoti, Calane miso l'asta intra la chiesa, Sta pensieruso, Comuloti e sboti, Nullole manco iddo, Tanta spesa. E pare cancilave veramente, Parcete, guarda sempre te da banda. Cimbe futiti, grita amici, gente, Ci su sti corpi secchi e qui sta banda. Cu tanti qua i cataniti ui, Faciti sparafiondole, Babbati, Va spiccia cano be proteggo, Chi ui, Cusili sordi, Nulli gentulati. Ticiti cabbe manca l'essenziale, Cano cucchiati manco bevastiti, Casciati a casa anfitto, E le cambiali, Assutta lo cuscino, Letaniti, E tutti sti sordazzi sparpagliati. A mie me basta solo a devozione, E qualche fiata cum me ricordati, E vacia puro per la processione. Malenti i chiui, Pensati a li malati, Li vecchiareddi, E ci nuttene pane, Alle speranze di disoccupati, A cinca faccia vite te lucane. Le fragate, L'ufumo, Largo sia, In sole solamente chiù buntà, Nu porto bello ammienzo addogne via, L'amore resta, Ufumo, Sende va, Ciuliti veramente meonurati, Li sordi non, Nulli sperpagliati. Sende va, Sende va, Oper Rickons, Sendeva, Sendeva, Grazie a tutti.